Cúru gorí Allar nam loi, bismillah fori, honó hotá golti óile diba maf gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára dóilla Rohingya bái boin ókkol keén asó? Acá gorí onora ze ziyót asó bála asó. Alhamdulillah, onora dua borta añí bála así. Te aijja 13 tarík Januari 2019, robibar din yián Rohingya koumolla bóli ekkán hás din. Ar Rohingya koumor history mazé lekí táka óde din bóli hoilé golot no óibo. Kiyólla bóli hoilé aijja Rohingya Knowledge Bank channel or torfóttu añí Ektar Hosene onoralla uggwá bicí amazing jinis loi aigiyói, ze jinis olla bóli hoilé Rohingya koume 1980 lóti aijja foijjonto tokriban 39 bosór foijjonto wait gorí táikke. Ar ze ciz banaibálla bóli hoilé añáttu gura 6 mac foijjonto thaim báñgi giyé goi, ei ciz ki bóli hoilé Rohingya keyboard. Toi añára beggúne zani de ki Rohingyattu Rohingya fonná asé, ar Rohingya fonná hondilla de nái onorare yar age uggwá video mazé dahái dilam. Video mazé onorare yiáno hoilam de ki Rohingya fonná iínolla bóli Rohingya uggwá toratori toratori uggwá keyboard banai. Te alhamdulillah, Allaye toufik diye aijja Rohingya keyboard íba Play Store mazé tuli di félaiye, Play Store mazé tuli di beggúnolla available ói giyé goi. Toi Rohingya keyboard íba loi Rohingya fonná keéngori leká faribó, mobile mazé keéngori install gora faribó, ar phone keéngori install gora faribó. Tóile aijjar video mazé onorare yián daháiyum, te onorattu zodi cíkito mone hoó dóile, saito mone hoó dóile, ei video re skip no gorí cúru tuli céc foijjonto sai zaiba. Sai zaile incállah onora zani zaiba goi de ki Rohingya fonnáre mobile mazé keéngori leká faribó de yián. Tóile aiyó bái, añí cúru gorí. Foila cúrur mazé añárattu Rohingya keyboard software download gora foribó Play Store góliyoré. Te Play Store góliyoré ze añárar search bar asé de, search bar mazé Rohingya keyboard otóba bana Rohingya lekíle aái zaibo goi. Te añí añár Rohingya keyboard plus font hoiyé lekí rakí, yar age search goijjílam de asé. Te añí añár onorare lekí no dahái, ze añár añí age search goijjílam de, yar mazé sibon mari. Te Rohingya keyboard plus font zehón sibon maijjé añí añár mazé, yar mazé añárar software gán already aái giyé goi. Te añára software ibáre sibiyóre install goijjum. Ar zetará entú Play Store ttu góliyoré search goríyoré install gorí no zano, ítaralla bóli añára asan gorí di, video ibár tolottu description mazé link di, te ibáttuno sibiyóre download gorí loi faribá. Tóile añára zehón yar mazé search bar mazé lekíyoré zehón fai, yar mazé añára install asé, install button asé, ibá sibon mari software gán install goijjum. Te software mazé zehón añí install maijjí, software gán download ói zargoi, size ono beci no, bana 13 MB hañsahasí. Tóile software gán install ói zargoi. Tóile Rohingya keyboard to install ói giyé goi, ibá añí ehón kúli. Kúli mottor yar mazé hoggwá button asé, 1 nombor button mazé hoó de install required font, 2 nombor mazé hoó de enable keyboard, 3 nombor mazé hoó de choose keyboard. Tóile ei tinnwá button iín zodi complete goijjé hoilé tuñí tuáñr mobile mazé successfully Rohingya font keyboard loi Rohingya font lekí faribá. Te ere 1 nombor option zibá asé, ibár mazé hoó de install required font. Nizor mobile or mazé Rohingya font dahá zaibálla bóli hoilé ze font no lage, e font no install gora foribó onorattu. Te onorattu yar mazé nizor phone or brand no choose gora foribó, zenne ki illa Vivo asé, Oppo, Huawei, MI, Samsung. Illa e fañs só brand iín bar goille ze brand ókkol asé, for example, Symphony asé, Walton asé, illa Itel asé, LG asé, ze hono mobile, ziín or mazé niki font changing option nai, ítara others asé de, ei others button ibár mazé sibon mari font no install goribo. Te endilla fottigwá button or mazé onora yar mazé ki dekíba last ottu, watch video tutorial hoó de, watch video tutorial yar mazé sibon mari diyo, nizor mobile or mazé, nizor brand or mobile zibá asé, for example, Vivo mobile olla bóli re, keéngori font install gora foribó, yar mazé complete video tutorial asé. Te onora entú watch video tutorial button ibá sibon marile onora entú video sai faribá. Okay, endilla cúdu Vivo no, fottigwá phone or model olla onora sai faribá. Tóile añára entú phone or model basiyóre nizor mobile or mazé Rohingya font no install goijjum. Tóile añí already añár mobile or mazé gorí félaiyi, onora yar mazé dubara gorí no dahái, kiyólla bóli hoilé añí already uggwá video banai félaiyi añár Vivo mobile olla bóli re. Tóile añí back zai. Tóile añárattu install required font asé de, install required font ibáre complete ói giyé goi. Tóile ehón 2 nombor option or mazé zibá asé, ibá óilde enable keyboard. Nize ze Rohingya keyboard to download goijjó, ibáre enable gorí diya foribó. Enable button asé de, ibáre sibon mari de Rohingya keyboard hoó de asé de, ei Rohingya keyboard ibáre enable gorí diya foribó. Te añí enable gorí di. Te enable gorí di bade añárattu keyboard ore choose gorí diya foribó. Tóile añára yar mazé choose gorí di, yar mazé Rohingya keyboard, ei Rohingya keyboard ibáre choose gorí di. Okay, te ibáre zehón añára completely setting gorí félaiyi, ibáye añárar mobile or mazé ham gorer naki no gorer yián saiyum. Tar age ekkán asé añárar about section asé de, about section ibáre ekkán asé saiyum. Te about or mazé, yar mazé añára lekí di de ki, developed by Akhtar Hussain, design by RLA team. Tóile ei software gán develop goijjí de añí, ar software gán design goijjí de RLA team hoó de, Rohingya Language Academy team. Okay, tóile yar mazé añí aró onoralla oinno system ókkol di, zenne ki onorattu zodi ze hono ekkán muckil ói font install goríballa otóba keyboard hono ekkán disturb gorer hoilé, to onora yar mazé contact me asé de, contact me button ibár mazé sibon mari de, ar ziín social media ókkol asé, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, WhatsApp, otóba añár website, ze hono uggwá social media ttu añáre message diyóre añár loi hotá hoi faribá, ar ze problem tuñí facing gorór, yián solution fai zaiba goi, incállah. Oke? Tóile añára ebor sekcon sai félai. Tóile ehón añárar mobailor mazé Rohingya keyboard e completely ham gorér náki no gorér, yián ekkán onorá añí test di. For example, añí onorá e mazé color note asé de, color note or mazé dahái, color note or mazé de, e mazé plus asé de, plus or mazé sibi de noya ekkán text loiyum. Toi text mazé zehón sibi maijjé añárar Rohingya keyboard ziba añára ehón enable goijjí, choose goijjí, toi keyboard iba kúli aigiyé goi. Tóile añárar Rohingya keyboard or mazé default layout óiye de English. Tóile añárattú Rohingya font leká foredde hoilé e mazé RG button ziba asé, ibare sibi mari de Rohingya bodola foribó. Toi añí RG button mazé sibi maijjé, toi añárar Rohingya font iín aigiyé goi. Tóile añí onorá e mazé leki dahái, zene ki a for a, endilla ba, e for be, endilla pa, u for pu. Endilla onorá e mazé lekí de dekóra. Endilla bana hono color note no, onorá ze hono uggwá social media, Facebook, Twitter, Yahoo, endilla Instagram, TikTok, ze hono uggwá social media mazé onorá lekí faribá. Acá gorí de aijjar video ore saiyóre onorá Rohingya keyboard loiyóre ze hono uggwá mobailor mazé Rohingya font lekí faribá de onorá sai faijjó. Toi endilla muúntu Rohingya font or babote, technical or babote, ar endilla noya noya software ókkolor babote up to date information ókkol faibálla buli Rohingya Knowledge Bank channel ibare subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.